Good afternoon, everyone. TKLI presents educational cultural attire show. Ara ithumwui sari kashan kachon, shanvai chonvai, awo ayina shanglāk eina haimi hai kahai hi mayar ngarum haosa. Ithumwui kashan kachon, shanvai chonvai hina ithumwui misak kala mizak chitheiya. Awo ayiwui shanvai chonvai kashan kachon hina athumwui aesthetic sense, art forms, chimang express kasā maningla, kha awo ayiwui philosophies, values, belief system, shiyan chikan, khupan rampan hi ithumwui kashan kachonli raksangser haida lei. Ithumwui Tangkhul traditional kashan kachon, kacham original hi shākha shikha lāngda leiya kha achi TKLI na present sāki kaji hi ngayarda mang kapangkhuilaga showcase sāki kajina, due to time constraint yang. Music. Mina ramphai. Oh, hey. Oh, hey, lo, mina ramphai. Oh, hey. Ana ngavaida khalei hi Seichang Kashan, Kameo Raivat, Khom Masim, Huishon Nareng, Khongsang hi ngavaida lei. Ngalā shakazāwui sari kongnangna. Phangyai Kashan. Phangyai Kashan hi Tangkhulwui rarmeithui kaji kashanli zanga. Lui Kameo Phunghuiwui aming khuilaga rakshok kahai kashanna. Achālakhava hi awungawui preiva mangna ngavai khavai sarina. Rikron Kashan. Rikron Kashan hi achālakha Thishamli ngavai khavai kashanna. Zingkum akha angasut ungpai haikha kathinaowui manglā chi vāthā haowa. Chiwui rituals li Thisham hoya. Ana ngavaida khalei hi Tara Katipui hoya. Hi marān sākahaibingwui sarina. Marān sāsālala chuimeithui kaji form of marān kasābingna ngavai khavai kachonna hi. Kachor Shikhang. Kachor Shikhang hi Mohon sarina. Ana ngavaida khalei hina Somra Tangkhulna phanit phanao khamahonli shakkasā ara eina ngavaida khaleina. Kumrik Kashan. Kumrik Kashan hi khalaknao, vahongnao makhaila katongkhana ngavai khavai kashanna. Luirim Kachon. Luirim Kachon amlak shini ana ngavaida khalei ara hi Tipvai hoya. Kahak na khomphārikha kāya. Achālakha awungabing, shangwui khararbing, kala marān sākahaibingna ngavaiya malak shini eina. Phor kashan. Phor kashan hi achon khararbingna ngavai khavai kashanna. Wungnaobingwui naongalāva khararli achon kharar hoiya. Aruihon seichang kashan hi phor kashan eina phungyi kashanwui achuk akhan ara apan yangkhuilaga 1950s atamli seichang kashan hi sākashokna. Sequence. Patutang kashan hi Kamoshongwui kashanna, phanit phanaoli shanaobingna ngavai khavai kashanna. Patutang kashan hi ayur tarākha leiya, khukhuwui athishurda aming chi ngateiya. Arui china ningthiwuina. Changkhom, Changkhom hi achālakha yaronnaowui kachonna. Yaron ngalā longkakā kala ngalā shakazā kathā khavāli yaronnaona tumen eina ngalei tāchoklaga shimenlaga ngavaiya. Kakahao khamathā hāngkhavai maleimana da hānga. Tsingtai kashan. Tsingtai kashan hila kashan ngachaili khararli kazangna. Kharao khaorui shongwui kashan kachonwui aphor hi kachungkha hi ayi leimava ameowana Tsingtai Mansinglali tamchithei. Chani Shisiliu kashan. Kachili leiku yangchonlo yo. Chani Shisiliu kashan kathar semkashokna. Kashan hiwui aphorbing hi achālakha leikasā Tangkhulwui aphorbing chi akhalat mangacheimihaila rakkashokna. Hi Tangkhulwui contemporary textiles wui example akhana. Pheiphir kachon hi yaron ngalā kachonna, unisex na, vat eina kachaida shirei khuilaga rakkakhui kachonna. Awo ayina color dye wui art ningchokhi matheiranglaga hithāda ngavai phokka da shitsanga. Lashan, Lashan hi Kamoshongwui kashanna, particularly Nambashi Dordoiwui kashanna, phanit phanao pheichak kasāli ngavai khavai kashanna. Aphi kazipui kashan hi Chingchui kashanna, preinao kashanna. Alam. Hila Chongkhomna. Yaronnaowui kachon. Chengkhui, Chengkhui kashan Tangkhul Hundungwuina. Ana ngavaida khalei hina ngalānaowuina. Hi ayur khani ngavai. Akhana preinaowui, akhana ngalānaowui, hipa hina ngalānaowuina. Preinaowui china middle, median pen chi double na. Hina Yanru kashan, Yanru kashan hila ayur tarākha leiya, khukhuwui athishurda. Kha ana ngavaida khalei hi Ningthiwui einanei. Yangra kashan hi cicada mania, cicada chamva phor, chamva hi ayur tarākha leiya kha, ana ngavaida khalei hi, hiwui yanra hina cicada mania ayur chiwui eina color chi khuilaga, chiwui aka chamva chi represent kasānei. Hina thingra kachon, thingra kachon hi achālakha va kachon eina mangavaisāmanei kha, otrei kaphungli maromlaga phungkhavai sāya. Hina thangkang kashan, thangkang kashan hi khararnaona ngavaiya. Parei arar mapung kaphāhaiakha, ya, thangkang kashan hi ngavaiya. Oriang kashan, Thangkho Khalang Hornbill kashan kachinei. Vānaowui machu hi matinei, kala akhonla matinei. Ningthi Pashiwui khamahon hi akhon mati eina mahon sanga Hornbill hina tamchitheiya da hānga, Pheijakwui footstep hila Hornbill na tamchitheiya da theikhuiya. Haora. Haora hi khararnao, kaharnao kachonnei, malak shinina amei kharar kachon, malak phangāna katongkhana ngavaipai, yaronlaga chongkhom ngavaiya, kaharnao sāhaikha Haora ngavaiya, mirar onhaikha thangkang kachon ngavaiya. Hina langao kashan, hi preinao, ngalānao makhaila ngavaipai, Lungphu Pashiwui kashannei. Sequence ya. Hina kharute kashan, kharute kashan hi kasom khulen kashannei, phanit phanaoli ngavai khavai kashannei. Hina sapa kachon, yaron ngalā kachonnei, hila unisex nei. Ngalānao kashannei, hina chungchui khuirang, mangavai khararbingna anu kathu hi shakazāli ngavaiya. Hina Rose kashannei, hila modern times li sākashok kashannei, March 4, 1974 li Kumramli shokkahai khararchannei, Indian Army na Rose Ningshen kaho shanaopava hili combing operation kazatli tukmikahainei, chiwui humiliation chi maphungrarthuda ngakhak thikahainei. Chungchui khuirang, chungchui khuirang hi naongalāva shakazāli avana shak ngarānsang khami sārinei, katik sālala hi kathi kasārli mangavai ngayaomana. Saikorana akshida pāng panglāk eina kaphemisa.